Nyob zoo ntawm no peb tuaj cais ntses na. Ces peb tab tom khoob khuab cov ntoo no na. Tuaj txhom ntses rau teb chaws no mas teb chaws zoo no xwb xyov yuav ua li cas thiaj tau noj na. Cov muab phem ces yog tus no nqa rab tuas no ntag na. Yog ua tiag yeej laij ntag. Peb los mus saib cov dej na. Ces peb los mus saib cov dej seb peb yuav ua li cas peb thiaj thaiv tau ib tug dej no na. Saib na, dej twb los tawm no lawm. Peb pua qhov no zaub txhais cov no kom zoo ces peb mam rau kiag dej tau los dej ntuj los sab pem los mus. Peb los kom zoo tej no thiaj kawg. Cov dej no los li no xwb. Ntsia mas ntxim yooj yim kawg na, tiam sis mas cia loo mws kiag seb zoo li cas. Saib, saib tus dej, dej daj khuv no xwb dej mam xwb na. Peb cais tus no ua no tag nrho, tsis paub tias seb cais seb puas muaj ntses tas na. Thiab dawj sab pem kom ntau, dawj sab pem kom tob ces los laij mas. Saib ntaus ntses, saib puas mag na. Twb tsib daim lawm, tsib daim lawm ces yog yog li nyij li nkawd tuaj thiab ces rau daim lawm. Kuv coj nej los saib no xwb na. Peb cais ntug dej no puag nrad. Ntug dej no puag nrad deb tas zog na, 100 mev ntawd. Yuav puag nram qhov nej pom puag nram saib no siab siab puag nram no lawm. Ces kuv coj nej los saib no, peb thaiv li cas los kuv mam li mam rau ib qho zuj zus rau nej sawv daws saib na. Nej sib cog los koom saib thiaj li pom tias peb txhom ntses los zem li cas na. Ces peb los thaiv tau ntaub tag li no lawm na. Ces peb tab tom los dawj cov av no coj los lo rau tau ntaub li zoo li qhov nej pom no. Lo li no na. Lo tej qho ntaub nws tsis tshua kawg yam li no. Ces peb muab pob zeb muab ub muab no xiab li no rau. Ces peb xuas av puab li no ua zoo zoo na, tsis pub kom dej tawm ib qho me ais li. Peb lo tag nrho qhov no rau sab tim no lawm na. Yuav tu hmab tej los khi ntaub thiab ho lo tej, ces kom ntaub tim no thiab. Yuav kawg mas. Zoo li no xwb na ces pliag muaj li cas los kuv mam tso rau nej saib ntxiv thaum dej los puv nkaus ntawm ntaub no lawm. Ces kuv mam tso rau nej saib ntxiv thiab na. Zoo no mas nyuaj kawg kiag nkaus li, yuav ua ntej yuav tau qhov no los yeej tsis yog dog dig kiag li na. Nyuaj npaum li qhov nej pom no na. Tej lub pob zeb loj npaum li qhov no, nqa hlo li no xwb na. Nqa hlo li qhov nej pom no xwb. Nyob li ntawm qhov ntawm no ces tab tom muab cov ntaub no coj los khi na, khi rau qhov kom txhawm tias dej los hnyav hnyav ces kom nws txhob swb rau hauv na. No ntawd ib pliag kuv mam li tso, peb mus cais tus sab tom kuv mam li thaij qho ntxiv rau nej saib na. Peb thaiv tau dej los rau sab tom no lawm na. Zoo ib qhov puas tab nej pom lawm. Ces nyob li ntawm qhov peb tab tom ua no no ces yog tus dej no, tus xub hoob no me tsis txaus na, tsis txaus dej ntws tawm ces peb thiaj los khob kom loj kom dav, tsis kom tus dej no ntws tawm na. Txhawb siv zog npaum li no. Ib hnub no no. Pab ua xwb. Yav tom no los yeej tsis yog yooj yim thiab no, thob tus dej no, thob tus txuj no kom txaus tus dej no tawm kuj tsis yog yooj yim kiag thiab na. Li cas sab pem no los lawv tseem los lam tas zog sab pem no thiab na. Tiaj ntees qhov no puag pem, qhov dej puag pem no lawm. Nyob rau tom pem no lawv tseem tab tom lo av na. Tseem tab tom lo. Ntawd coj nej los saib me me ntsis no xwb. Ces kuv thiaj muaj li cas los kuv mam rov qab tso nej saib dua ntxiv. Tuaj ua ib hnub no ces tsis tau ntse li na. Ces qhov no ces yog qhov puag ta kuv pais xu lub vas ntov peb vag ces laib ib nyuag lauj kaub no na. Ces los peb noj su noj hmo na. Nram no los kuj yog ib lauj kaub nyob nram no thiab, lauj kaub nram no yog lauj kaub puag ta peb cais ces puam puam ces peb txhom na. Mam coj nej mus saib kom ze ze kawg ntawd. Lauj kaub nram no thiab lauj kaub qab tshaj plaws. Lauj kaub no yog lauj kaub mov. Yog lub tais dej na, tab sis mas tsis tau rau dej rau. Qab tag npaum no. Ib tug no yog tus lawv hu tias cws roob ris no na. Tus liab ploog no, liab ploog yog cws roob ris. Qab kawg na, ntsha pa lug xwb lawm. Ob lauj kaub kiag lawm. Los na, no peb tab tom yuav ăn cơm na. Cov nkaus koj lauj kaub tom koj ntshiab ntshiab na. Peb tuaj ib hnub no ces lawv ob lauj kaub ntses no noj xwb. Cov ob lauj kaub no ces tseem twb yog pes xuas vas ntaus xwb. Peb tus dej ces tag kis ces noj tshais ces mus tsev xwb tsis cais os. Luaj los nag li. Yog ib lauj kaub mov ua rau hauv lub lauj kaub fwj kais. Loj loj no thiaj li pom ua rau no xwb. Los noj mov lawm. Nyob kawg kawg. Los na, los nrog peb noj mov ua ke na tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj ib hnub no ces khwv khwv los tsis tau ib pluag zoo noj li os. Xav tias nyob tuaj khwv nram no thiaj li tau ib pluag zoo noj, tab sis tuaj txog no haj yam tsis tau ib pluag zoo noj na. Los peb noj ua ke na. Qab tiag tiag nej saib na, tej lauj kaub fwj mov thiab uas tej lauj kaub ntses no, tej lauj kaub kais mov. Los peb noj na. Ub, qab tiag tiag li. Noj tiag, noj peb noj, tag kis kaj ntug ces ntshe tej zaum mus tsev qhov ntau lawm xwb, tus tsis mus tsev los mam li rov qab tso rau nej saib dua na. Koj tsis muab tso hmo no, tag kis kaj ntug ob peb hnub ntshe mam tso. Tej zaum muab mus tsev hmo no. Coj nej los saib li no xwb na. Ces peb mus yog ntaub mus tsev. Peb yog ntaub pem tsev xwb, ces nej npaj los peb saib os, saib peb tsa tsheb lawm. Peb sib coj mus saib ntaub ua ke na, ntuj los nag loj loj ib hmo no ces tsis paub tias ntaub nyob los tsis nyob li. Peb sib coj mus saib peb cov ntaub na. Ntuj los los no ces tsis paub tias xyov ntaub nyob los tsis nyob lawm, qhov tias dej loj loj na. Nag hmo ces yeej ntshai ces yeej twb tuaj rub ib daim rau no. Nyob no ntshai yog niam ces. Ntaub pes tas os. Los peb sib coj pes saib lawm. Saib lawm peb cov ntaub ces mas dej muab tshoob tag zoo li no lawm. Ho nyob ib daim ces nkag puag nram lub qab peb dej nram no, rub muab ceem tiag tiag nej saib lawm. Dej loj nws pais nws hwb los as. Kom koj tsis txhob maj tshem ces nws ntws nws kom tus kwj tau zog. Tiag. Yog, zoo qhov koj tuaj ntxov. Lawv peb ces tuaj xoom mas tiag tiag li peb. No na, ntshai niam txiv ceg na. Tam sim no pub kiag loj tag muag. Cov no tsis tib plhaw rau hauv thiab ntuj, tib ntshai ntshai lawm. No na, peb sib coj pem saib sab tod na. Saib cov sab tod seb zoo li cas. Peb lub chaw ces puas tag zoo qhov nej pom no li na. Peb ces tuaj ces phem phem li ces tuaj tim nag ntawm no. Tij Loob, koj daim koj tas lawm los? Ib daim nyob puag tim no ces nqa los xwb. Dej loj tshaj nag hmo los lawm. Dej ces kuj av rhuv li. Liab qab no peb yawm ua ntej na. Peb npam ntses yawm ntej.